Кияса ёросысь Вуж гуртын улӥсь Лидия Парфёнова вить пиоссэ будэтӥз, вазь кузпалтэк кылиз. Озьы уез нуналэз тодытэк ужано луиз, 30 арлэсь кема скал кыскись луыса тыршиз. Весь фермаын ужаськиз, даже отпуске но ӧй поталля. Весь нылпиосме будэтын тыршыса. Пичиесь кылизы, медаз вожъяське, дӥськутлы медаз вожъяське, книга кулэ, сумка кулэ ваньзылы. Лидия Парфёноваез Элькун азьмуртлэн резиденцияз ӧтизы. Шаерысьтымы мукет 34 нылкышноосын ӵош солы «Анайлэн данэз» нимо гадьпус сётэмын. Ужрадэ вуэм нылкышноос пӧлысь тросэз шутэтско ини, озьы ик туннэ вань азинлыко ужасьёсыз но. Тазьы вераны луоно Иза Мамеева сярысь. Кузпалыныз ӵош со школаын ужа, пиналъёсыз сяна Мамеевъёс будэто мурт нылпиосты но. Кышномурт со понна ик, кышномурт пинал вордыны, асламъёсыз ӧз тырме, мукетъёссэ, приёмнойёссэ басьтӥ, жаль потӥзы, анайзы мед луоз шуыса малпай, атайзы мед луоз, семьязы, пинал умой будэ, семья пушкын. Шумпотымон, арлы быдэ йылэ шаерамы трос нылпи будэтӥсь семьяослэн лыдзы. Азьланяз но та категорие пырись семьяос вунэтэмын уз луэ. Кылсярысь, табере соос но улон интыен герӟаськем юанзэс сэртыны-пертчыны быгатозы ини. Со сяна, Кун Кенешлэн матэктӥсь сессияз кутыны чакламын трос нылпи будэтӥсь атайёсты сӥлы каронлы сӥзем уж кагазэз но. Валентина Русаева, Софья Цыгвинцева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.